Wel, dydd da i chi i gyd. Gobeithio eich bod chi gyd yn cadw'n iach. Croeso i chi i'r myfyrdod hwn. Mae'n lot o bethau wedi digwydd yn ystod yr wythnos sydd wedi mynd hibo. Rai ohonyn nhw yn bethau pellgyrhaeddol, eraill yn rhyw fath o ddigwyddiad dros dro sydd ddim yn mynd i gael fawr o effaith ar ffordd mae pobl yn mynd i fyw a gweithredu i'r dyfodol. Ond maen nhw gyd yn gysylltiedig â'i gilydd mewn rhyw ffordd. A'r cysylltiad hwnnw yw'r ffaith bod pobl yn edrych lawr i trwynau ar bobl eraill. I ni'n clywed am bwyty mater Meghan Markle a'i gŵr a'r teulu a maen nhw'n perthyn iddi a'r holl fynd a dod a'r cwmpa mas ac yn y blaen sydd yn digwydd yn y teulu yna. Rhwng gwir pentirch a'i gilydd yw hynny mor bell ag i fi yn y cwestiwn. Ond mae'r hyn sydd yn dod i'r amlwg yn yr holl beth yn gysylltiedig a'r ffaith yma bod rhai pobl, hyd yn oed ymhlith y breintiedig, y celebs breintiedig, yn edrych lawr ar ei gilydd am ba reswm bynnag. Rhai yn dirmygu rhai eraill. Ac mae hynny pwy bynnag sydd yn gwneud beth bynnag yw'r amgylchiadau, mae e'n wrong wrth gwrs. Ac mae angen newid e. Ac yna mae'r llofruddiaeth ofnadw yna, mae lot o sôn amdano, Sarah Everard, mae hwnnw wedi dod â lot o bethau i'r wyneb ac mae trafodaeth helaeth yn digwydd yn y cyfryngau ar y radio, ar y teledu ac yn y papurau newyddion am oblygiadau ar hyn sydd wedi digwydd. Ac eto mae'r busnes yma o ddirmyg i rywun arall ar hyn sydd i weld yn yr misogyny sydd yn eitha cyffredin yn anffodus yn ein plith ni ac yn ein cymdeithas ni, lle mae'r gwir yn edrych lawr ar wragedd ac yn ystyried nhw yn llai pwysig na'r gwir. Mae hynny yn rhywbeth erchyll ac ofnadw. Ac wedyn ni wrth gwrs yn gallu defnyddio trais ac yn y blaen. Cyn bod ni'n ymlaen at hyn, mae garen ni, cyn anghofio, longyfarch Ifan John Jones yn aelod ffyddlon yn Bwlch y Gros ar gyrraedd pen-blwydd arbennig yn ystod yr wythnos sydd yn dod. Llongyfarchiadau iddo a bob dymuniad da ar gyfer y dyfodol. Ond yn awn ni nôl i sôn mwy am yr hyn sydd wedi digwydd. Mwyn trial mynd at sylfaen yr hyn sydd wedi digwydd, fe garen ni i ddarllen stori o Efengyl Marc, stori am Iago ac Ioan, y ddoi frawd hynny, meibion Zebedeus, ac yn ddisgyblion Iesu wrth gwrs. Ioan, yn ôl y gred beth bynnag, yw'r efengylydd Ioan ac awdur y llythyron sydd yn y Testament Newydd. Ac mae rhai yn honni mae fe yw awdur hefyd llyfr datguddiad. Ewn ni ddim mewn i'r drafodaeth ynglyn â awduraeth y gwahanol lyfrau, ond mae Marc yn adrodd hanes pwysig i ystyried am y ddoi frawd. Doi frawd gwyllt iawn, tymherus iawn, yn ôl fel y gallwn ni gasglu. Mae Iesu yn ei galw nhw yn Boanerges, meibion y daran. A nhw hefyd oedd yn dymuno galw tân i lawr o'r nef i ddifa pentre yn Samaria, oherwydd bod nhw'n teimlo mor grac atyn nhw bod nhw wedi troi Iesu a'i ddisgyblion mas i'r nos, heb roi croeso na llety iddyn nhw. Wel, mae'r ddoi frawd yma, ddoi frawd tymherus yma, yn bosib yn genryd i Iesu. Nawr, William Barclay sydd wedi dod â'r ddamcaniaeth ddiddorol hon i
I fodolaeth ac fe garen ni gyfeirio ato. Yr hyn mae William Barclay wedi gwneud yw astudio pwy oedd y gwragedd oedd yn sefyll wrth y groes. Ac mae'n ei henwen cael ei roi yn, mewn tair o'r efengylau. Oedd Mair mam Iesu, wrth gwrs yn eu plith nhw yn ôl Ioan beth bynnag. Ond mae yna dair arall yn cael ei henwi, dwy ohonyn nhw gyda llaw dwy fair arall. Mair Magdalen a Mair mam Iago a Joseph, neu Iago fychan a Joses. Matthew yn gweud Iago a Joseph, Mark yn gweud Iago fychan a Joses. Nawr, mae Ioan yn cyfeirio ati fel Mair Gwraig Clopas. Iawn, dyna ddwy o'r tair oedd yn gyd sefyll wrth y groes. Y drydedd yma sydd yn ddiddorol. Mae Matthew yn galw'r drydedd yn mam Meibion Zebedeus, sef mam Iago ac Ioan. Y ddau ni'n sôn amdanyn nhw nawr, y Boanerges, eu mam nhw. Ac yna mae Marc yn enwi'r drydedd fel Salome. Felly dyna chi, Salome oedd enw mam Meibion Zebedeus, mam Iago ac Ioan. Ac mae Ioan yn ei cyfeirio ati ddi fel hyn. Chwaer mam Iesu. Dyna'r drydydd. Y drydydd yw Salome, mam Iago ac Ioan, chwaer Mair, mam Iesu. Felly, mi roedd Iago ac Ioan, os ydy'r ddamcaniaeth na'n gywir, yn genryd i Iesu. Ac maen nhw'n mynd at Iesu i ofyn am gymwynas. Nawr, y bach o nepotistiaeth wrth gwrs, ddim yn neud drwg unrhyw un, ydw e? Mae'n neud drwg ofnadw yn cymdeithas ni ac yn ein diwylliant ni. Dyma nhw yn mynd at Iesu, a fel hyn mae Marc yn adrodd yr hanes. Daeth Iago ac Ioan, Meibion Zebedeus, ato a dweud wrtho, athro, yr ydym am I ti wneud i ni y peth a ofynnw'n gennyt. Meddai yntau wrthynt, beth yr ydych am I mi wneud I chi? A dywedasant wrtho, dyroi ni gael eistedd un yn dy law dde ac un ar dy law chwith yn dy ogoniant. Ac meddai Iesu wrthynt, ni wyddoch beth yr ydych yn I ofyn. A allwch chi yfed y cwpan yr wyf fi yn I yfed? Neu gael eich bedyddio ar bedydd y bedyddir fi ag ef? Dywedasant wrtho, gallwn. Ac yn nes ymlaen wedyn ni ar ôl I Iesu sôn am yfed y cwpan ac ati, mae'r disgyblion eraill yn sylwi beth sydd yn digwydd ac maen nhw yn mynd yn grac. Maen nhw'n mynd yn grac at y ddoi frawd. Pan glywodd y deg, aethant yn ddig wrth Iago ac Ioan. Galwodd Iesu hwy ato ac meddai wrthynt, gwyddoch fod y rhai ystyrir yn llywodraethwyr ar y cenhedloedd yn arglwyddiaethu arnynt. A'i gwir mawr hwy yn dangos I hawdurdod drostynt. Ond nid felly y mae yn eich plith chi. Yn hytrach, pwy bynnag sydd am fod yn fawr yn eich plith, rhaid iddo fod yn was I chi. A phwy bynnag sydd am fod yn flaenaf yn eich plith, rhaid iddo fod yn geithwas I bawb. Nawr te, beth all dros Iago ac Ioan I ofyn y cais na? Gofyn am ffafriaeth iddyn nhw eu hunain. A'r deg arall, wrth gwrs, yn mynd yn grac fel y sylwon ni. O'n nhw'n gofyn am fantes dros y gweddill. Nawr, mae eisiau rhoi yn I gyd-destun, wrth gwrs. Beth oedd yn digwydd?
Wel, mi roedd Iesu a'i ddisgyblion ar ei ffordd i Jerusalem. Maen nhw fewn ychydig i gyrraedd Jerusalem. Ac mewn ychydig i'r wythnos fawr. A digwyddiadau hynny yn Jerusalem a arweiniodd at y croeshoeliad. Ond nhw, o dan yr argyhoeddiad, wedi bod yng nghwmni Iesu nawr ers 3 blynedd. Dyna beth ni'n credu, beth bynnag. Ac o'n nhw dan yr argyhoeddiad, mae Iesu yw'r Meseia. Ac iddyn nhw fel Iddewon da wedi cael ei magu, fel Iddewon da. Y Meseia oedd yr un oedd yn debyg i'r brenin Dafydd, mab Dafydd. Un oedd yn mynd i ddod ac dod â teyrnas Israel yn ôl i fodolaeth. Mynd i drechu'r gelynion. Mynd i ddifa'r gwrthwynebwyr. Mynd i ddinistrio yr rhai oedd yn bygwth y genedl a gosod teyrnas debyg i deyrnas Dafydd. O fôr hyd yr Eufrates. Teyrnas enfawr, lle bydd y bobl yn tyrru iddo i ddod i addoli'r unig wir Dduw. O dan lywodraeth y Meseia, Dafydd. Dyna'r argyhoeddiad oedd yn ei gyrru nhw mlaen a gyrru i'r Iddewon mlaen i wrthryfela mor gyson ac y gwnaethon nhw yn erbyn y Rhufeiniaid. Ac yn nhw'n credu mae Iesu oedd y Meseia. Ac wrth bod nhw'n dod yn agos i Jerusalem, oedd y gred yma yn ei cynhyrfu nhw fwy. Ac pan fydde Iesu yn teyrnasu, fel y brenin Dafydd gynt, y bydde angen llywodraethwyr arno fe, pobl cynghorwyr arno fe, pobl i eistedd i law dde ac ar ei law chwith. Dyna fel oedd yr hen frenhinoedd yn eistedd ar ei gorsedd gyda'i cynghorwyr i'r dde a'r chwith ohonyn nhw o ran pwysigrwydd a rhai eraill wedyn ni mewn rhannau eraill o'r ystafell le roedd yr orsedd wrth gwrs. Ond y pwysicaf oll oedd y rhai oedd yn eistedd ar y dde ac ar y chwith i'r brenin. Ac o'n nhw yn credu bod ganddyn nhw hawl am pa reswm bynnag. Falle oherwydd bod nhw'n perthyn yn gendryd iddo fe. A bod hawl ganddyn nhw gael y blaen ar bobl eraill. O'n nhw wedi bod gydag am 2 blynedd ac o'n nhw wedi dioddef gydag hefyd a mynd o amgylch a gweld y pethau rhyfeddodau oedd yn ei gwneud nhw gystal a dioddau yr hyn oedd yn mynd trwyddo. Felly oedd hawl gyda nhw. Mae pobl yn teimlo fel yna, ydyn nhw. Chi'n gweld o hyd ac o hyd ac o hyd amser bod rhywun yn torri'r gyfraith neu yn cymryd oddi wrth bobl. Mae hawl dyn ni iddo fe. Yn twyllo pobl eraill. Mae hawl gyda ni iddo fe. I ni wedi wneud hyn, i ni wedi bod trwy hyn. Felly mae hawl gyda ni i ragor na mae'r hyn a'n cael. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. I ni'n gweld yr agwedd natur ddynol yn dod i'r golwg fel yna o hyd ac o hyd. Ac mae roedd Iago ac Ioan yn credu bod hawl ganddyn nhw. O'n nhw'n fechgyn galluog. O'n nhw'n fechgyn oedd yn barod i wynebu unrhyw beth. O'n nhw wedi gwneud dros y 2 blynedd ac mae Iesu'n gofyn oedych chi'n mynd i allu gwynebu'r hyn i fi? Dim problem bydden nhw. Fe allwn ni wynebu beth wyt ti yn wynebu ac fe newn ni hynny. Dyna oedd ei hagwedd nhw. Nawr mae Iesu, mae hyn yn poeni Iesu mewn amlwg. Ac mae e'n galw'r disgyblion eraill, yn enwedig pan welodd bod y disgyblion eraill yn mynd yn grac ac yn ddig a bod yna rwyg yn digwydd ymhlith i ganlynwyr. Mae e'n galw nhw at ei gilydd, gwrandwch nawr, meddwl fe. Chi'n gwybod siw mae pethau yn gweithio ymhlith y cenhedloedd. Y cenhedloedd, iddyn nhw,
I ddewon yn 2000 o flynyddoedd yn ôl, oedd wrth gwrs y Rhufeiniaid a'r Groegiaid rheini oedd y bobl nhw wedi nabod. Chi'n gwybod sy'n meddi? Mae nhw yn defnyddio awdurdod, grym, trais, mwyn cadw pobl yn eu lle. Nid fel yna mae ddyn eich bryd chi. A'r chi fyna, wrth gwrs, yw y disgyblion a'r egin eglwys, ynddo fe? Nid fel yna mae ddi fod. Nid fel yna mae ddi'n teyrnas ddiw. Nid fel yna mae ddi'n heyrnas nefoedd. Nid fel yna mae ddi fod yn eich bryd chi. Nawr, yr hyn sy'n digwydd ac wedi digwydd yn ystod yr wythnos ddytha yn ein cymdeithas ni yw bod yr awdurdod yma Iesu'n cyfeirio ato yn cael ei weithredu. Mae'n cael ei weithredu ar lefel llywodraethol, ond hefyd ar lefel unigolion. Pobl sy'n credu gallen nhw orfodi eraill. Gorfodi eraill. I fyw eu bywydau mewn rhyw ffordd arbennig sydd yn siwto. Ni, wrth gwrs, y gorfodwr. Dyna sydd yn digwydd. Nawr, gyda y llofruddiaeth erchyll Sarah Everard yma, yr hyn sy'n digwydd, dim amcan dyn ni o'r amgylchiadau, ond gallwch chi fentro, mae yn waelodol yw bod y llofrydd mae'n gorfodi hi i weithredu mewn modd arbennig. Mae'n dangos i awdurdod drosti. Mae'n dangos i rym. A nid fel yna mae trin pobl eraill. Nid fel yna mae ymddwyn at eraill. Nid fel yna mae fod yn ein plith ni. Nawr, mae'n y drafodaeth mawr yn digwydd. A beth ddylid digwydd ynglŷn â'r materion hyn. A mae pwysles mawr nawr a dylid dysgu ein plant, ein meibion, ein bechgyn, medden nhw. Nid bai sydd ar y merched mewn sefyllfaoedd fel hyn, ond y bechgyn sydd yn gorfodi hunan ar y merched sydd ar fai. Ac mae gwir yna ni wrth gwrs i bod e. Ond mae eisiau mynd yn ddyfnach na hynny, does e? Mewn gwirionedd. Un bai mawr yw y gred sydd gan bobl mewn awdurdod, gan y llywodraeth ac yn y blaen, bod defnyddio trais yn iawn dan rai ymgylchiadau. Bod defnyddio trais yn ateb problemau. Yr hyn sydd eisiau dysgu'n plant ni yw bod defnyddio trais byth yn iawn. Bod gorfodi ewyllus ar rywun arall, boed yn wleidyddol, boed yn rhyngwladol, neu boed o unigolyn i unigolyn, byth yn iawn. Trais sy'n wrong. Yr gred yma, bod yn iawn defnyddio trais mewn rhai amgylchiadau. Unwaith i chi'n gweud na, mae pawb wrth gwrs, rhywun peth maen nhw'n gweud gyda rhyfel, mae'n iawn mynd i'r rhyfel i amddiffyn yn hunain, na fe. Pob gwlad trwy hanes gwareiddiad wedi gweud bod nhw'n ymladd i'r rhyfeloedd mwyn amddiffyn ei hunain. Dyw e ddim yn iawn. Byth. Dyw defnyddio trais yn berthynas ac arall byth yn iawn. Ac mae eisiau i ni i bwysleisio hynny. Ac mae Iesu ar y groes yn dangos ei fod e'n trechu'r meddylfryd na. Ar bore sydd yr atgodiad. Diolch i ti amdano, o Dduw. Helpa ni. Amen.